O da tma wan tui sukha siya. O bo se kini ko ya tui ne da ba. O lolo ma. O lolo ma. Ma ta. Tini le chung khunoi haba thanai. Puni phu thanai ba? Groi nang pha chung phu o. Chung khunoi se bini no yakgu khi. Chung le haolai ni chung ha. Mba chui le taoh kma khe tong. Nouhsing yo tong khna le bo. Khe ang manoi juga la thanng no ta. O, thanng manoi juga sao di. Chung khunoi thannglai nai no ha tini le. I khnai rao pho buju kroi kho kaimang sing si. Bro ni. Nung le tini le haba thanngnai de? Haba? Haba thanng ya nai mku hoi tongnang the rao haba. Abo khe nang amo bai paltu solai dou. Skang di khe balai tulai ba ong ya nalai taoh ba. Kama khe no hiaolai tong nalai. Ong ya le taoh ba amo sono ma ang no hiao tong na. O, abo khe chung kaham khe hiaolai ye tongmaimo khe chung tre nouhkhong pho kaham khe kchangma khe tonglai mai ou. Aro bo ye chung mkhunoi tini le haba thanngnai dou. Nang amo bai tusolai dou. Chung haba thanngnai ha khe dou. Haba thanngnai pho ang se. Thanng phi to na. Haba. Pa, ma no buju khe khnai rimai no ma pho buju khe kha tongmai ya song khaoh si ya bo se haba thanngnai pal saing tong. Ai ste nang pho. Nung chini dol rao ba jai de ong souhpai ha, ong souhpai ya, si ya. Kluh kluh hing na ta bisi ta rao se ni. Mai ya. Kluh kluh bo hing na koi. Koi kho ni ha. Mai se kho sa mai ra nai. Bo cha rao no bo mai chu chu bo buju khe pai ha ba. Se chao te mang se. Mai cha pai se. O, bol hor nai tui kho nai. Jai ong nai se. Ai, khos kroi le. Mui rao. Cham sa nouhkhla se ma chá nai ha. Tong tong nouh se chá nai ha. Ang cham cham ya. O hamja, mai chá tong sale bo burchouh le ang mai chá khoma ni. Mai phoi mai kho a chá ye tuiksoma wo mui nai thanng ni nai bra paro bai. Kok mak ma mui la chá pai na mi ang no bai ma di. Ang no bai ma se. Chá pai o. O ting groi nang phasung. Haba ang khaih nai phimo se. Haba ang khaih ya ang phi. Thao na kha, ari sa tini. Bo mangsa rao lo la chá khaoh pai se ha ang no bai mani pap ri. Bo burchouh no tuiksoma mui nai nai pho. Ang no mui baoh ye man se lo chá pai se abo burchouh. Akoi phoi mai, mai kho a chá ye mui nai thanng ni na. Mang ba phoi mai kho ma se ma dong ha, ma chá khaoh ya dong ha. O hamya, bo brouhma ba amo no ma khe tong bo. Tongga, tongga, ata aro chomi nai tongga na bung amo no ma khe no nai ni gana. Baba khe tong ha tang. Ang se lo chá pai khaoh ha bo. Baoh mle ang pho. Baoh nai ha ko. O hamya, bo brouh ba. Amo ni mai khalai si khaoh chá thanng snali koi. Bre, ta le nouh ni nouh ha ni mkoi bai khe. Skang skang pho akhe bo no nung no ma sa sa ou, khacha khe sa, tokhom tui kuthi pho ni thanng ye tui rao pho kho kho wa sa. Tuksong huhmo rao bai pho se lo mkha rao kho ou. Bre, bodei khe bo nung no ma sa sa ou, ja khathai ya nung khe bu. Ja, ja khe ong skang ching si ya khong tong na koi. Skang ching ja, ja ong yo tong. Bono tau pat thak bugana ni sang. Bono. Nung da amo ni mai khalai se cháphi tong. Nko chá ya le. Ang tau se nkoi bai dak kha khe nu, nung no. Nko chá ya le ang ba. Nung sa sa amo no mai chári yan si ne nung. Mui bau rim se ang ba chá ya le. Kau bi ta sa nung. Poi ya tau. Ano mai chum ha. Chu da sa amo no mai chári ya ting na. Wai chu nung no kau phi sa mi ang. Tau sang nung bau si tong ou. Skang skang pho nung akhe se ong tong khna. Ju. Nung no. Boi boi se kaha. Saya mani srong. jrom soi nai mi, jrom soi mai si ya taoh le sa ni no klái nai ha. Sa pho no sa nai ha, bsala no taoh le. Takhom tui kuthing pho tui kuri wo. Bkhang tuhsmai huri huri ye. Tuhsmai bkhang manang tuhsmai khe ye pho ma ma ja ha. Tau no bsi ho mo cho ja ha. Mai tuh boksa thing yak plehmo bai se ja, ja khe khe khaoh se je pho. A mai tuh boksa thing sa yak plehmo bai se je pho. Pa bkhang manang tuhsmai khe se ma ma khrom se ha ro pho. Akhe pho jrom soi nai mi, jrom soi nai mi. Lolok ma no pho ta sa di ta no, mta le sa bo khathoi ya ba. Abo ri sroh bung no sari ya tong se. Bsa jrom soi kma si taoh le mai poto chári ni choungkhaoh ya thang thanng ba ye. Ma sam no ha taoh le sam no ha. Bre. Ale nung khathoi de khathoi de si ya, bsa se bichar khe sti. Nung le bodei khe mo le nang bre tong tongmai si ya tre le. Bsa tongmai si jrom soi nai ha, je ba samung no jrom soi ha. Apho mai poto ma chákhaoh ya thang thanng ba ye. Tong bet ma rao thanng ma sam sa ha. Bodei khe ong nai khe chung le nang bre tong si ya tre le. Tong thoi bo thanng nai so ha. Thoi de thoi, thoi de tha. Tongmai si ya. Chaya mo thai. Tini nung no ma thani si. Ang te le nung no siya, ang no khum. Laga. Jai bok ke doni. Tini nung ma ni juga. Oi. Tini no ma thani. Ni bag ro. Kori. Nung ja. Khisti. Ang tre bodi nung ja ro ma tong ya. Boni bag ro. Lo lo ma ang no. Jai bok ke doni. Oi. Lo lo ma. Ja ma tong ya ro no. Te la ang si ya ang ko. Jai bok ke doni. Lo lo ma. Khoma khe sta. Ang no khoma khe. Jai bok ke doni. Ang tre bodi khe si ya. Ang no khoma khe sti. Khoma khe nai. Dai, khoma khe sti. Ang tre bodi khe si ya. O, lo lo ma. O, lo lo ma. Amo ang bodi khe si ya tre ang kro. Nung choi pal tongnai khe, amung songnai bano suno khoma se kama khe. Amo ang no khoma khe de ang tre bodi khe si ya lo lo ma. Tre ong ya, ong ya. Ong si ya ang tre, ang kro ha. Tre bodi khe ong khe. Nung amung suno tre, jemi dikhe ma khiya do. Ong ya tre. Ong ya khe. Nung to chung bai tongnai khe, nung amung suno kaham khe maya ong ye ma tongnai do. Ang ong ya tre kro ha ang. Nung jemi dikhe tre, ma pho mang ya ong nai, amung suno amung no. Ong ya ang tre. Amung sung bai phrung pho nung, aboro je brang phrungmo dikhe nung kau lama tongnai do. Nung abo khe tongmai yo hing khe bung chung bai pal tongnai. Abo khe lama ya khe ma tong ya, tini ching yo. Ang tre ong si ya bodi khe, ang kro. Ang khe hini no, kaham khe thara na. Nung ma skang skang phuh rao wo samu ha, samu ha, balai khe kaoh ya, akhe ong tong phuh rao wo, na no sasao sasaomo nung ba, aini khuri de chaya ongphi ha, aini mma mpha de chaya ongphi ha, sa pho nung ba ta nai ya khe ba, chungba betha khe kosto mai ha, ja ja pho khe ja ha, ma pho khe ha, o, taokhom tui kuthing pho, tui kudi kudi hing kuri ha pho chung le, jrom soi ye khalao ye chung le nung no sasao ya. Taoh khe mai porjonto chári ni sleh khaoh thanngmo ba ye ma sasao mi sei. Bodei khe no ong ou, hayouh rao hamya ong khe. Arpho saoh ni bsa kla se. Mma ni kau no khna, mma burchouhma ni kau no khna khe saoh khuri hing no búthaih khui mai thao phou. Saoh khuri ni kau no khnaphi khe mma burchouhma no búthaih khui mai thao phou. Are hing ye ksung kaukma wo sa ou. Are ong ba ye saoh ni bsa kla rao se. Sbo saoh ni khuri de laiphi tong ha, saoh ni mma de laiphi tong ha, bo no nai ye. Tanai panda le, nung bsa kla se nang ou baba, ang ba ye se taoh wo ma sa ou. Nrao no chini hayouh rao no ma saphi ou. Nijer mma long ya, nijer mpha long ya. Arpho khurisai no laphai mi nijer mma no ong ha. Khurisai ni mma khe nini pho nijer mma, khurisai ni mpha khe nini pho nijer mpha hing choung ye. Phiaolai ye, maya onglai ye, nung chámo pho ang ma chánai, ang chá pho nung ma chánai khe ye maya onglai ye tong ya khe. Nouhkhong le santi kroi, nouhkhong le jonom ni bahlai wa no kaoh ya ong nai. Jonom ni ktulai wa no kaoh ya ong nai. Nouhkhong wo khusi rong khe tonglai mai ya no ong nai. Abo ba ye chini hayouh rao no ma saphi ou. Kaham khe buskang le tong nai ba ye. Abo ong khe se chung nang bai pho tongmai nai. Are akhe bsala bro, mma mpha bro, akhe se chung juda baihkhlai lai ma thanng pho bon ba ye no ma baihkhlai lai ou. Sung sung wo pho. Kaham khe santi khe ye tangsraolai ye, thosraolai ye, kaulasraolai ye. Nouhkhong no kchangma khe tuisa khe juda baihkhlai lai nai pho kroi. Mma pho kosto mai ya, hayouh pho kosto mai ya. Ang ba ye bo no chung buskang wo pho chung joto sisraolai nai ba ye joto no ma saphi ou. Chini hayouh rao no pho no bo no no ma saphi ha. Ang mi buskang le chung kaham khe tonglai na. Koto sasaoh ya pho naiphi ha. Arpho jobori lai thanng ba ye ma sakhouhlai mnong ha. Si ha mo, bodei khe no nai no, ang si ya ang thanng baoh bro ha, arpho buskang le ang bodei khe no, ang khe no hinang nai ha mo. Abo no amung, bsa kla rao le, sasaoh ni khuri hih de chaya ang tong ha, mma de chaya ang tong ha, abo no sisa le ne ni nang ou, bsa kla ongnai rao le. Akhe baoh ye to, to le ang pho si ha, to le kaham khe khusi runggo khe tonglai ma, chung to le khe na ha, khusi runggo khe nouhkhong ha changma khe tonglai ma, balai tulai kroi khe tongma nang ou. Taoh le chung pho kaham khe no tonglai nang nai ha. Thoi ya ni, te le. Ar no koi changma, akhe no nouhkhong no santi khe khusi khe ye chini nouhkhong no pho chung tuisa la le nai. Hayouh bai, sayouh bai, sala bai. Taoh chamari pho mai ya khon se, chamari pho souhphai phi nai ba khe. Abo baoh ye khusi khe bo chini nouhkhong no santi khe chung tuisa lalai na.